الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рамазан моцӀалда хадуб бищун хириял моцӀалин абула ашгьурул хӀурум. Цинги рагъ хӀарам гьабизе гьабурал моцӀалин абулел ункъго моцӀха. Гьел ккола واحد فرد وثلاثة سرد абун хъван бугоха. Цо моцӀ отдельно батӀа бугеб, Ражаб. Лъабго моцӀ цоцазда хадуб цун бугеб. Щиб? ЗулкъагӀида, гьаб нилъ жанир ругеб, уже лъугӀулеб бугеб моцӀха, ЗулхӀижжа, цинги хӀижжалъул моцӀ, хӀиж бухьунеб, къурбан къо жинда жаниб бугеб, цинги лъагӀалил ахирисеб моцӀ, цинги МухӀаррам, лъагӀалил авалаб тӀоцебесеб моцӀ. Цинги нилъ обычно доб Ражаб, ШагӀбан, Рамазан, дол моцӀазда диналде кӀвар кьун, лъикӀал гӀамалал гӀемер гьарун, хутӀарал лъагӀалалъ нилъ тухго рукӀуна. Гьал моцӀалги кутакалда тухго рукӀине бегьуларел цӀакъ хириял моцӀал руго гьал. МоцӀазго кӀал кквезе сунатаб, тӀубараб моцӀалъго кӀал кквезе сунатаб. Цинги моцӀалда жаниб цоги-цоги моцӀазул буго гӀадин, авалаб, ахираб бакьулъе къо кквезе сунатаб. Цинги гьениб жанибги анкьил, итни, хамис кинаниги моцӀазул кквезе сунатаб. Цинги гьелда гъорлъги, цинги гьаб ЗулхӀижжа моцӀ, или понедельник, или вторник. Цояб букӀине ккола тӀоцебесеб къо ЗулхӀижжа моцӀалъул. Нилъеда муфтияталъ лъазабила, лъазабараб къо нилъеца гьабизеги гьабила. Или понедельник букӀин ккола, или вторник букӀин ккола. Цояб къоялда бачӀун гьаб. Цинги гьеб мехалъ ЗулхӀижжаялъул, цинги авалаб 10 къоялъ абулеб жо, 10 букӀунаралъул 9 къо ккола гьелъул, 10-абилеб къо къурбан букӀунелъул, къурбан къо кквезе бегьилищха, гӀидалъул къо, ичӀабго къо хас гьабун гьелъул кквезе хиралъи бугеб. Цинги аварагасул асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, бищунго лъагӀалида жани гӀибадаталда тӀадчӀей гьабулеб лъабго 10 къо букӀанила. Цинги лъагӀалил авалаб моцӀалъул 10 къо, ай МухӀаррамалъул, ГӀашурал къо жинда жаниб бугеб, лъагӀалил ахир, гьаб ЗулхӀижжаялъул авалаб 10 къо, и доб Рамазаналъулгиха ахирияб 10 къо, Рамазаналъул ахирияб 10 къо. Гьадаб лъабабго 10 къо букӀанила гъоз бищунго гӀибадат диналда тӀадчӀей гьабулеб, лъикӀал гӀамал цӀикӀкӀун гьариялде кӀвар кьолеб. Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Гьанже кӀал кквезе суннатаб буго цо кӀиабизеб, къурбаналъул, къурбан хъолеб заман бугелъул гъоб, къурбан хъолаха, цинги гӀидалъул къоялъгиха, ЗулхӀижжаялъул 10-абилеб къо букӀуна гъоб. Гъолда цебесеб къо ГӀарафа къо букӀуна, ГӀарафа къо, ГӀарафа магӀарда гьечӀев чиясе кӀал кквезе кутакалда суннатаб къо буго. ГӀарафа магӀарда вугев чиясе суннатаб гьечӀо гъоб. Доба хӀежалъул, черхалъул загӀиплъи бачӀинчӀого букӀине, хӀежалъул гьавулел гӀамалазе квалквал ккечӀого букӀине. Цинги гьанже къурбан хъвезе мурадалда, нияталда вугев чиясеги, гъосул хъизан-агьлуялъеги суннатаб буго, ай, суннатаб бугин абиялдаса рекъараб букӀуна, карагьатаб буго рас-малъ тӀаса инабизе. МухӀаррам, ЗулхӀижаялъул тӀоцебесеб къоялдаса байбихьун къурбан хъвезегӀан. 10 къо букӀина гьагури. Къурбан хъвезегӀан. Цинги цо-цояца гъоб доб кӀалбиччан гӀидалдеги гӀунтӀизабун, доба цӀехолеб букӀун гьеб рас-малъ тӀаса инабиялъ хӀукму, доба бугеб жо гуро гьеб. Цинги гьаниб бугеб жо буго гьеб. Гьаб кӀудияб гӀидалъул къо, къурбаналъул гӀид, гьаб ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб къоялдаса байбихьун, жинца къурбан хъвезегӀан. Жинца къурбан хъвезе бугев чиясеги гъосул агьлуялъеги. Масала, дица къурбан хъвезе дида ракӀалда бугонани, диеги дир хъизан-лъималазеги карагьатаб буго, ЗулхӀижа моцӀ бачӀараб мехалъ, гьеб 10 къоялъ къурбан дица хъвезегӀан, доб расги малъги черхалдаса инабизе карагьатаб буго. Гьебги цӀакъ цӀунизе рекъараб суннат буго, гьелдеги кӀвар кьеха. Гьанже доб тӀоцебесеб къоялъ хъолеб бугони, тӀоцебесеб къоялъха, гьанже къурбан хъвезе бегьулеб къо ункъо бугелъулха. Къурбан къоги хадуб лъабго къоги, ташрикъалъул къоялъ абула гьезда. Цинги ункъабилеб къоялъ бакъ тӀерхьизегӀан буго къурбан хъвезе бегьулеб заман. Гьелдаса цебе, гьеб ункъаб къоялъа я хадуб ккараб, доб къурбанлъун рикӀкӀунеб гьечӀо, хадалъул гӀуж букӀунеб гьечӀелъул гъолъиеха. Цинги лъабабилеб къоялъ гуро къурбан хъвалеб бачӀуни, доб лъабабилеб къоялъ къурбан хъвезегӀанха гъоб, къурбан къо бачӀинегӀан гуро, къурбан хъвезегӀан. Гъоб рас-малъ тӀаса инабизе карагьатаб бугеб. Цинги къурбан щиб жоха кколеб? Къурбан ккола Аллагьасде гӀагарлъизе букӀине, Аллагьасде гӀагарлъи тӀалаб гьабун, чияс хъолеб жо. Гьаб букӀине кколеб, бацӀцӀадаб нияталда, аварагасул суннаталда нахъги рилълъун къурбан хъунани, гьав чи Аллагьасде гӀагарлъулеб жоха. Къуръаналда Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم». Аллагьасе нужеца хъураб къурбаналъул гьан гуро Аллагьасде унеб, биги гуро Аллагьасде унеб, Аллагьасде уна нужер рекӀелъ бугеб такъва, Аллагьасдаса хӀинкъи, Аллагьас абураб жоги гьабун, Аллагьасде гӀагарлъи тӀалаб гьабун, гьединаб бацӀцӀадаб нияталда къурбан хъураб мехалъ, гьеб ният, гьеб уна Аллагьасде. Ният хал гьабула абулеб жоха. Цинги гьеб Гьеб буго суннатун муаккада нилъер мазгьабалда, кутакалда кӀвар бугеб суннат. ТӀадаблъун нилъер мазгьабалда гъоб лъугьунаро, тӀаде босун назру гьабунани гурого, хотя цоги мазгьабалда, хӀанафилги цоги мазгьабалда тӀадаб буго гъоб, рес бугев чиясе хъвезе. Гъоб къурбан хъвезе суннатаб буго, къурбан хъвезе рес бугев чиясе. Цинги цо чиясдасан, цо чиясул цӀаралда, цо чиясдасан гурого хъоларо гъоб. Цо хъизаналда жани цо чиясдасан хъунани, хъвей гъоб бокьани хъизаналдасан, бокьани жиндасанго, бокьани гъора-гъорлъ ругел лъималазул цояздасан, цинги гъоб рукъалъул агьлуялдаса суннат тӀубараблъун букӀуна. Хотя цо чиясдасан гуро хъоларо гъоб, щивасдаса по отдельности хъвезе суннатаб букӀаниги, гъоб фарз гӀадин, фарзул кифаят, фарзул гӀайн, щивав чиясда тӀадаб фарз, цояз гьабуни хутӀараздасан гӀей гьабулеб фарз, фарз букӀуни гӀадин, кӀолшуяб как щивас базе кколеб фарз буго, жаназалъул как цояз баниги гӀола. Гури, гъодинаб суннатги букӀунеб буго, суннатул гӀайн щивав чияс гьабизе суннатги, суннатул кифаятги. Цояз гьабуни, цояз тӀаса кколеб. Ай, рукъалъул агьлуялъе суннатаб буго, суннатул кифая. Хотя бы цо чияс къурбан хъвезе, гьеб мехалъ гъоздаса суннатул кифая тӀаса ккола. Суннат тӀубаралъун рукӀуна рукъалъул агьлу. Цинги гьеб хъолеб жоги, гъолъи гӀемерал хилафалги, гӀемерал мазгьабалги, цинги гӀалимзабазул кӀалъайги тӀад бугеб жо буго. ХӀасил, цинги хъолеб жо букӀин кколаха, гъолъул правила буго бищун рес бугеб заманаялъ. Жакъайин телинха гъоб, жакъа заман гурищха? Бищун рес бугеб заманаялъ, бищун рес бугеб гӀадамазул, бищун кутакалда гьан кваналел, гӀатӀилъиялда, эркенлъиялда гьан кваналел рес бугел чагӀазул гьаналде хьул лъолеб букӀин ккола къурбаналъул гьан. Гъозул хьул лъолареб гӀадинаб хӀалакъаб, унтараб, загӀипаб букӀин бегьуларил абулеб магӀнаха. Цинги гьелъ цо-цо мазгьабал руго, хасго нилъер мазгьабалда цо дагьаб къвакӀараб буго, цинги гӀин къотӀараб бегьуларин абурабги, цинги гъолда релълъараб рачӀ къотӀараб бегьуларин абурабги, цинги доб кастрировать гьабураб бахъараб бегьуларил абурабги. Амма бегьулин абулелги мазгьабал руго. ХӀатта Ибну ГӀаббасица абун буго, гӀанкӀу хӀелеко хъунги хъвечӀого тогейил къурбаналъ. Цинги гъодин кӀвар бугеб жо букӀин бичӀчӀулеб буго гъолдасан. Гъо буго, гьаб къурбаналъул хъураб би гӀодобе тӀинкӀиялда цадахъ, гьаб къурбан жиндаса хъурав чиясул мунагьал чурулеб жо. Гьедин хирияб жо буго гьеб. Цинги гьеб къурбан хъвелалде цойги рузман къо нилъее бачӀина, иншааллагь, гьелъул къурбан хъвелеб къагӀидаги, хъвезе кинаб бегьулеб бегьуларебги, цинги гьелъул мухӀканлъиги нилъеца тӀаде рузманалда, иншааллагь, цо дагьаб мухӀканго бицина. Жакъа къурбаналде, цинги хъвеялде чи гьесизавизе, гъосул Гъолде хьул лъезе, гъоб хъвезе тӀалаб гьабизе цо дагьаб жо бицун тана. Аллагьас тавфикъ кьеги, къурбан хъвезеги, цинги гьаб ЗулхӀиджа моцӀ, тӀаде бачӀунеб хӀежалъул моцӀ, гьалъул адаб гьабизеги, цинги гьалда жаниб лъикӀал гӀамалал гьаризеги, нилъер хӀежалде аразул хӀежги тӀубан, гьебги къабуллъун, мунагьалги чурун, рукъалде гьелги тӀадруссине гьареги, цинги инчӀезеги, ине ният бугезеги, нахъе-нахъе суналъ ине Аллагьас тавфикъги кьеги, ахӀунги ратаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.